Dalam hal Isra Mi'raj, meunyoe Isra nyoe adalah sebagaimana yang kita ketahui, yang bahwa perjalanan Nabi Muhammad bahwa watée malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nyoe nyang ngon burak. Kemudian dari Masjid Aqsa ke Sidratul Muntaha, nyoe adalah kheun Mi'raj. Sidratul Muntaha, pendapat yang muktamad adalah sebagaimana itu bak langit yang ketujuh, ataupun na cit nyang peugah langit yang keenam. Nah, yang lewat daripada langit ketujuh. Kemudian di sinan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam meurumpok ngon Allah untuk geuterima perintah sembahyang. Ya. Nyoe adalah Isra Mi'raj. Nyan cerita Isra Mi'raj kabeh. Nyan kabeh cerita Isra Mi'raj. Cuman peue nyang peureulée lôn peugah. Ada sebahagian rakan-rakan geutanyoe, saudara-saudara geutanyoe yang membaca daripada peue kheun sejarah Isra Mi'raj, yang nama Mi'raj, Nabi naik ke langit yang ketujuh untuk mendapat perintah salat, geupeugah Tuhan na i langét. Geupaham lantaran Nabi geuék u langét, lantaran Tuhan na di langét. Nah. Nyoe nyang ka peugah. Keu dalil jih dalam Al-Quran. Keu dalil jih dalam Al-Quran. Dalil dalam Al-Quran yang pertama pada surat Najmu, mulai dari ayat 7 sampai dengan ayat 10. Ayat 7, "Wa huwa bil ufqil a'la." Nyoe oleh pentafsir, geutafsir ufqil a'la nyang muktamad, meunurot geupeugah lé ulama tafsir, seubeunarnya ufqil a'la nyan adalah sebelah barat dari Gua Hira. Dan yang berada di ufqil a'la adalah Jibril. Yang berada di ufqil a'la adalah Jibril. Jibril watée neuba, watée troh neujak cok Muhammad dalam Gua Hira adalah neudong di ateueh bukét sebelah barat Bukét A'la. Jadi ufuk, ufuk yang tinggi di sebelah barat. Bak ufuk na dua, na ufuk timu, na ufuk barat. Nyang peutafsir. Kemudian dana fatadalla. Jadi geupeutoe Jibril dengan Nabi Muhammad. Jibril yang geupeutoe kepada Nabi Muhammad dan geumeutamah tolong sehingga geuuem Nabi Muhammad. Nyoe pentafsiran. Yang namun, na hadis yang mentafsirkan sebaliknya. Hadis nyoe adalah geuriwayat lé Syukir bin Abdullah. Syurik bin Abdullah. Dana inan Nabi Muhammad. Dana Nabi Muhammad Rabb, Jabbar, Rabbal Izzah. Geupeutoe droe Nabi Muhammad, nyoe nyang cok dalil awaknyan. Geupeutoe droe keu Nabi Muhammad kepada Jabbar. Jabbar nama Allah. Hah? Rabbal Izzah, yaitu yang mempunyai kemegahan. Na nyang baca lom, nyang parah lom. Dana Rabbul Izzah. Dana Jabbarur Rabbul Izzah. Nyang beutôi-beutôi keu Nabi Muhammad. Tuhan nyang beutôi-beutôi keu Nabi Muhammad. Namun na riwayat untuk menguatkan nyang bahwa Jabbara nyan keu maf'ul, dana keu fa'il adalah li, na geuboh li. Dana lil Jabbaril Rabbil Izzah. Jadi boh dana Rabbul Izzah. Arti pendapat nyang masyhur lé, kalau peugah nyan dana nyan Jibril, beutôi Muhammad, um Muhammad, kabeh urusan nyan. Jadi hana meurumpok ngon Tuhan, hana meuwawa Tuhan di langét ngon Nabi Muhammad. Ya, tabunoe. Maka isinan ureuëng geutanyoe geumumat. Teuma di ureuëng nyoe sinoe geumumat. Nyang paleng kuat geumumat nyang keuh bak dana Rabbu, Jabbaru, dana Jabbaru Rabbil Izzah. Namun, dalam hadis, sebuah hadis bunoe lôn peugah, Syuraik bin Abdillah, nyang geriwayat lé Abdul Aziz, Abdul Aziz bin Abdillah, geucok daripada Sulaiman, Sulaiman daripada Syuraik bin Abdillah. Nyang lafai hadis di sinoe, meunyoe dalam Sahih Bukhari adalah nyang bak nyang lôn cok nyoe, "Wa dana lil Jabbari Rabbil Izzah." Jadi bi ufqi bunoe, wa huwa bi ufqil a'la. Di sinan adalah ala bihi fauqa dzalika. Geuék Nabi Muhammad beserta Jibril nyoe di ateueh demikian. Bak barang nyang hana soe teupeue keucuali Allah, sehingga troh bak Sidratul Muntaha. Dan watée ka troh bak Sidratul Muntaha, meubarô geupeutoe droe keu mandua gobnyan Nabi. Meutroh geupeutoe droe keu Nabi bagi Tuhan Rabbil Izzah. Maka lebih dekat. Hatta kana minhu qabu qausaini au adna, sehingga nalah di antara keduanya sekira-kira tali busur dengan anak busur. Meunyoe tali busu ngon aneuk busu, kan ka meulengket. Ha. Ka. Au adna, bahkan lebih dekat. Oleh nyan baru fa auhallahu fima auha ilaihi, maka geuwahyu teuk lé Allah kepada Muhammad peue nyang ka geuwahyu, yaitu 50 boh sembahyang keu umat gata, hai Muhammad, bak tieb-tieb uroe dan satu malam. Nah, nyan hadis nyan nyang icok ka geumeuwawa Nabi Muhammad ngon Allah bukan. Jadi, berarti Nabi geuék u langét, Allah na di nyang cok peue saboh. Nabi neuék u langét, berarti Allah na di langét. Ma bubueng u langét. Meunyoe Allah idéh yue bumoe, bubueng Nabi keudéh u langét. Ha. Ka saboh dalil hadis nyan. Padahai dalam syarah hadis nyan, Irsyadus Sari li Syarhi Sahihil Bukhari, muallif Ahmad bin Muhammad bin Abi Bakar bin Abdullah Qastalani, Qustalani. Nyan ala Jibril. Muhammad geuék beserta Jibril di ateueh demikian langét nyang ketujoh, ataupun nyang keenam, dengan barang nyang bak teumpat nyang hana soe teupeue keucuali Allah Azza wa Jalla, sehingga datanglah Nabi Muhammad ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha saboh teumpat nyang ka abéh bak teumpat nyan alam malaikat. Jadi malaikat hana u ateueh nyan lé. Hana soe lewat nyan keucuali Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan dana lil Jabbari ataupun dana Jabbara, nyoe dalam apa? Dalam syarah hadis nyoe geucok naskah nyang meutuléh Jabbar. Kon lil Jabbari. Bunoe na dua boh naskah, na dua boh peurawi, na lil Jabbari, na Jabbara. Ini siklek-klek mantong tapeuleueh lé. Dan mendekat ianya Muhammad akan Allah yang Rabbul Izzah, danuwu qurbin, wa makanatin. Nyoe nyang geupeuleueh lé ureuëng ulama awai. Dekat, taqarrub arti, dan kedudukan. Kon dekat makan, kon dekat teumpat. Jadi Nabi watée trok u nyoe, nyoe kedudukan ka mendekati Allah, kedudukan Nabi, lantaran teumpat nyan hana soe lewat kecuali Nabi. Kedudukan jih ka mendekati Allah, kon teumpat. Keunoe kedudukan ka mendekati. Brigadir Jenderal, Letnan Jenderal, Brigjen, Letjen. Nyoe Letjen sudah mendekati jenderal. Letnan Jenderal sudah mendekati jenderal. Peue makna mendekati? Kedudukan jih ka rab troh bak jenderal. Sabab pakon? Sabab hana lé di antara jenderal ngon di antara jih. Meunyoe brigjen jiôh bacut ngon jenderal, sabab na jiseulangi lé letjen. Jadi brigjen, letjen, jeuet keu jen. Ha, jenderal. Brigjen, brigadir jenderal. Letjen, letnan jenderal. Jeuet keu jenderal juga. Ha. Nyoe Nabi Muhammad kon sampai jeuet keu Allah. Teuma dekat di gobnyan pakon? Nyan bék sampai jeuet Muhammad keu Allah jih, ka awak blah deh lom. Atra tanyoe kata tu. Blah deh keudeh ju, blah deh keudeh ju. Ha, kalau trok ka jeuet keu Allah Nabi Muhammad lom. Ka keumah tu lom. Ha, tu orang peugah tu. Ha? Hék tu. Sabab ya pit lé dua. Ifrat wa tafrit. Geupat kitab nyoe, roh gadoh-gadoh. Kitab jameun. Ya. Ilop-lop jih, ya. Jadi, nyan peue makna dana geudekati, berarti ka geuék bak Sidratul Muntaha, nyang teumpat nyan hana malaikat dan hana makhluk laén nyang troh keu nyan keucuali Muhammad. Nyoe keududukan Nabi Muhammad ka mendekati Allah pakriban dengan nisbah dengan makhluk-makhluk nyang laén. Kon keuneuk jeuet keu Allah. Dan kon Allah inan i langét. Dari mandua pu. Kon Allah inan i langét, kon perbandingan jih lôn peugah. Jinoe ka jeulaih, meunyoe uroe jéh meunurot hana that jeulaih lom. Nyoe lawét Covid nyoe ka jeulaih. Iundang lé gubernur seluruh bupati di Aceh harus datang ke pendopo gubernur untuk menerima arahan dari Bapak Presiden. Iundang. Nyan peue presiden ka teuntée na i pendopo. Nyang ka teuntée bupati pih jak keudeh u pondok. Presiden hana pasti na di pondok. Sabab jeuet Zoom. Ha, kan? Inoe ka jeuet Zoom kan? Ini terima perintah dengan, jadi hana lazem watée tayue jak bupati keudeh u pendopo untuk terima arahan dari presiden. Presiden harus na. Nyan sedangkan presiden itu orang yang mempunyai makhluk yang berhajat kepada tempat. Jadi, gobnyan harus na i tempat. Nyoe ideh, nyoe ka ideh, hana inoe, nyoe ka inoe, hana ideh. Jadi, jeuet hana inoe, na sideh, watée geujak keudeh. Jadi, tidak menunjuki dari kata-kata Nabi Muhammad geuék bak teumpat nyang keududukan gobnyan ka tinggi ngon hamba laén sehingga leubeh dekat kepada Allah. Allah na bak teumpat, hana meununjuki nan, hana bak nyan. Nyang keu salah pakai tadi, salah muphom. Nyang ka teuntée, bupati jak u pendopo. Presiden hana pasti na di pondok. Jeuet na i pendopo, sabab presiden. Jeuet na ideh dengan cara online, online, online. Jeuet meunan geubri arahan. Nah. Jadi kon ka deuh bandingan inoe. Kon ka deuh. Maka hana dalil laju tajaweueb, Nabi Muhammad geuék bak Sidratul Muntaha untuk geuteurimong peurintah dari Allah nyang bahwa Allah berada di langit, bék laôt neuseuôt, kata Allah. Jadi hadis nyan jeulaih ulama awai gata peunanggong dak na kon teumpat nyang toe, kon teumpat nyang berarti Allah kama kana. Allah lagée nyang kana. Ha, kama kana bahasa Arab, lagée nyang kana. Yoh gohlom geupeugah teumpat.